terlambat. Urian itu hatta namar pungudo hita di hari pesta Natalon marlas ni roha maka melatehon balganias ni rohan di watang tu hita mari tina marsuru anakna gabe colma tubu di Betlehem di bagasan las ni roha si songonima upasat hami sian parhalado AKBP Bandung Repermanda rap mandok. Selamat hari Natal ma di hamu saluhutna. Atong di bagasan uduk dot serep ni roha. Tapahibul ma rohata marsaur dohot Tuhan na ropa luho kita. Marede mahita. Seori pestai hatu tubuh itu hata Yesusi tua doi banasi yang surgoi menatu hitau asa mabodi debata dame dame modi jorma pasti rohani debata
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gok asini roha, dohot hatu tuaon. Haleluya. Martangiyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Maduk mauliati dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di kami. Ai di basa-basa hokodo anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon. Asa malua hami mar hite-hite ibana, sian dosa dohot sian hamatean, saliling nililingna. Hupangi dohami tuho, sa isodangi marohanami na holomi, mar hite-hite tod di parbadiai, akup nii, say parohai mahami, asa huboto hami mandok mauliati tuho, asa tarapul situturo hanami, di hagogotan, dohot di pangunjunan, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal na perjolo sadarion, imana tarsurat di sesaya 40 ayat 10 pitu dohot ayat 10 lalu. Songonon doha atani Jehovah si paluaho, nabadiani isadopan ni debata.
sata tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di bagasan uduk dohot serep ni roha hami marsobatu jolom. Mangido hasesaan ni dosa nami siakko. Hu parhatopotami tunjuk jot dohami mardosa marado poko. Olo doi masa siala akka hagiot ni pikiran dohot daging nami. Gabe dao mahami siakko dang rohami manobaho. Tongon di ari Natal sadarion disungguli hodo hami tutu naung roho manokotami itop lasni rohanami marningoto naung roh tu portibion. Alai mangulu mai di rohanak pikiran nami ari-ari. Asa marhitei gabe tarbahe kami pasidikon diri nami sian akka pangalaho naroa namaralo tulomo ni roham. Songon ama, songon ina, songon naposo, songon remaja nang danak pe. Tuhan, songon ama hami, jut uhalupahon hami tugas doh tanggung jawab nami, songon malim di tonga-tonga ni keluarga. Imana sai ikon mabuan keluarga nami, lau manobaho, manangyakon, mamodai, paingoton akka ianakon nami, asa uduk jala manguloiho. Hape ikon dimulai sian hami ama, asa anggia ditiru akka ianakon nami. Hape di sebagian ama, gabe tiruan naroa do hupatuduho kami. Marhite na terjebak pasudahon tikina di parjujian na pasonakko rohana. Terlumobi ma di juji online, nalam rarat di tikion. Mabuk di arta gabe lupa marsobatuho di parmingguan. Songoni nang di pertangyangan, marbadai di bagas nami di joloni ianakon, naboi gabi manigai mental nang hapur siaw nasida. Alani unang loasami gabi ama Kristen namulop lonong hapur siaw nami. Naro manobaho ujudi Natal sabing, alai togu manian hapur siaw nami. Di topik Natal na perjolo pabuahot tuhami, taringot tuhatu tubuh ni Tuhan Yesus si paluai. Alani asi maroham di hami. Ajari mahami totong manobaho. Uju songon ina Kristen hami, jot diela-ela haulion ni portibion. Sebagian ina adong naholam marparatehon penampilan perduruon sabing dada perbagason. Gabi mangapian jala mangiburu tu akadongan nama make baju nai baru, sepatu baru, tas model terbaru, dohot perhiasan manang aksesoris na arga. Manang molo mertaba artani dongan nami. Gabe sudah tiki holan na life. Nama baik kami terjebak tu gaya hidup konsumtif.
Godang tuntutan ekonomi, naboi mabai perbedaan di rumah tangga nami. Gabi holsoan, marungut-ungut tami marnida keadaan parhepengon nami. Dak kuhamulate ho kami disude dengan dibasam, nahu jalo kami. Alani sikap dohot pambainan nami sendiri dosa sitongna, nama baik kami gabi marsak, gabi dao siakko. Alani asi maroham di hami, say gabi ina nasatia manobaho mahami. Ali Tuhan asi maroham di hami, tangi homa angguk-angguk namion. Tidak lagi narasi Sebagai orang muda, kami tidak terlepas dari dosa dan kekurangan. Kadangkala kami merasa lebih pintar dari orang tua kami yang memiliki banyak pengalaman asam garam kehidupan. Tidak mendengarkan nasihat yang baik untuk kami dan masa depan kami. Pola hidup konsumtif, hidup santai, instan, dan asik dengan dirinya sendiri dengan gadget dan dunia kami sendiri. Ada yang terjebak narkoba, pergaulan bebas. Tolonglah kami ya Tuhan untuk berubah dan hidup bijaksana dalam menyikapi setiap godaan dunia ini. Tolonglah kami agar kami menjadi anak-anak yang setia menyembah Yesus anak Allah. Dengarkanlah doa dan permohonan kami orang-orang muda ya Tuhan. Ganuk tao dohu pestahok nami hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Hape olo dorumang ni parhurion nami songon akahiasan dohot lilin natalon. Tarida uli jala marsinodang holan di pesta Natal. Alani asi maroham di hami asa unang gabi halak Kristen Natal hami. Rotuho holan di tiki Natal. Alai takas mahuloi hami hodingulu nami siganuk minggu nang siganuk ari. Lam turinggasma hami mamuji dohot pasangapon goarmu. Tabegima baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau
Hamu akan naloja jalana sorat hupasonak pe hamu. Buat tamu ma augaku tu hamu, buruhon hamu masianau, aina labok doau, jalan serep maroha, asa dapotan hasonangan ton dimuna. Ai labok doau gaktu, jalan naeng neang dodohot nahu par huha parsaton. Hasangapon madi di bata nadi gijang. Tajahama hatani debata turpuk di hari pesta Natal na perjolo imana tersurat di Sakaria sia ayat sia 1 ayat 10. Maria ya situtu maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi hudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Ido sahatna martua ma'aka natu mangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Kristus
tahati dakon maha porseau tai songon nahi nati dakon ni dongata saha porseaun di sandok pertibion rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangit dohotan. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanati nubuhoni si Maria na gabe-gabian siat todi perbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal lo ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung kitanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot namate au porsea di todi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau panihala Kristen akan abadia dohot dia sesaan di dosa dohot dia hatai namandok mulak mangolu sogot daging ini halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin.
Sunggul-sunggul dihita sadarion, na parjulo sadarion marpungu dohita di bagas joroon, ima pesta parningotan hatutubuni Tuhan Yesus na parjulo. Jala di patupado ulau nabadia, na patut madohoti ulau nabadia, ima nau makatidakon haporseaon, jala tongon dang hona RPP. Laos di patupado ulau nabadia tu akar ruas nihuria na marsahi di rumah sakit manang di Jabu. Napaduahon, marsogot marpungudo hita di bagas joroon, ima pesta natal napaduahon, masuk pukul 10 WIB, laos di patupa padidion nabadia. Ria mahita madohoti sa amang, inang, nang naposo bulung dohot remaja. Halalas di roha muda, nahu baritahono, numa tubuh si marua, dihita jomao. Asa aboni debata, las dame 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 mami joma. Lomo di roha di debata, dohita jomao. Ai sabor minondo bisa, bintang di mahonomi, sumandangi adolamu, nadi rohanai. Asalamu nilimata, las dame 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 madi joma. Lomo di roha di debata, dohita joma. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikirata ganup. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatta martangiang mahita. Puji-pujian hamoleateo diho o debata nami para si roha. Dilioko tiki. Di bagasan nauli marsaor hani. Asabui madai hatam. Di bagasan pangatusion. Asa martaba-taba lamtang matutu ha porsion nami. Jalan kodo o debata hot hami tukpe di sude namasa manang parsitaonan naposit manang di bagasan lasni roha naung rap doho naung rodoho di tonga ningulu nami. Makatai maho o debata Tuhan. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Selamat Natal. Ala sonari nga di distrik kau nga sautik sobong. Dakpar roha huriabi. Ngapar roha distrik. Jadi mau lihat itu tuh amang padita resort, soksoni itu padita fungsional amang si dauruk doh amang siregar, soksoni itu parhaladu. Sahak ma tabi ni amat ta preses. Soksoni padita fungsional, amang preses padita Nexon Simbajuntak, dukoni padita fungsional amat ta Sukamto Pasaribu, dukoni sekdis amat ta Agus Yahaan dan Agus si dauruk. Dohot bendis amatta situa manurung sahat ma tabe dohot ucapan selamat Natal siat distrik Sapulualu Jabar Tengde khusus tu ruas ni hakabipi
Badung Reformanda. Reformanda. Marsi haholongan. Sahak mahita tuhatani debata. Ima sian Lukas 2 ayat sada sahat tupitu rap mahita ubegesa. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus ikos suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manak si Joseph na siya Galilea siya Nazaret nakok tuluat Judea tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem ala sian peparan jala margani si Daud ibana. Pasurat to dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Jadi dina disina nasida gok maari ni hanguluanna. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos mai, di piakon ma tubagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahatna, hurian itu hatta, anggo barita nauli taringot tuhatu tubuh ni Tuhan Yesus, nga berurat, nunga mendaging, nunga gok di pikiran dohot rohatta. Jadi aman mak si jamita honot tobe Tuhan. Ai mulo siam mulai danak satu saunari termasuk juga anak-anak muda kecuali yang sekolah minggu ya. Anak-anak muda itu pun sudah bisa berapa puluh tahun ya ngagabe paling tidak estolu nasida di parbinotoan ni Alkitab. Duhut di haporsiau. Alai kod do marjamita au di bagasan las ni rohana talon beko patorangok kudo sautik asahira adong ai polana tuhamuate. Dangi na perjolo tubona ni pinasa inna. Ado lapatan ni. Ikomulak tubona ni pinasa. Lapatan na marurat dohita. Ganup jolma na adongdo uratna. Tiap orang ada akarnya. Jala ido bona ni pinasa. Motherland ninna sipata. Tanah kelahiran. Puasa kepaulahon. Manusia itu diciptakan memiliki identitas. Adong hadirion nasumurung diganuk jolma suku home manang bangso. Songoni dohita. Ayah ita dak home mati. Bangso Batak dohita ninna. Kan ido. Iban na adong lagu ko baksana o tano Batak. Adong musedo aksara. Ada. Lengkap kita sebagai bangsa. Angka walaupun sedikit masih huruf. Alai ngadong. Angka di Batak. Budaya tertinggi itu ada angka. Ini budaya tertinggi di dunia. Kalau dia udah ada angka-angkanya, huruf udah jelas ada. Dan lain sebagainya. Ngadok penanggalan di hita. Mulak tubona ni pinasa. Mana perjolo? Nah paduahon tubuh. Sian bortian. Bahasa dang ditoppa de bata. Yesus sih. Songot si Adam. Ay Adam itu buat si Adam. Ditoppa do kan? Nah semua itoppa ni de bata. Yesus. Ra dakya pola tataringotio. Ditoppa
dohot di tubuhon. Siat tongani keluarga. Molo ditoppa danga dongi keluarga. Dong ditoppa si Adam sahala do kan? Danga do keluarga. Tukpe si Hawa ibuat sian rusuk, tulang rusuk baru pedo. Alai tonggo si Hawa do si Adam ditoppa. Dak tubuh siat tonga-tongani pardongan saripeon si Adam dohot si Hawa. Dia mulu suku-sukunon rotu hita na perjulu nakin mulak tubonani pinasa na paduahon tubuh siat tonga-tongani keluarga ido siat Lukas sada Lukas 2 ayat sada 1 pituon. Namar lapatat doi. Odolan yang utama dari yang terutama, yang istimewa dari yang paling khusus, keluarga. Ido di debatatta, ido pangatusion na boy tatiop sianon ubay dadi tubuhon. Kristus, Jesus, nagabe si palua saluhut jolma dohot sude pangisi ni portibion. Baman waeng keluarga dihitau. Molo pangatusian ni Eropa, adonggo parental family ninna. Apatanna keluarga induk, holan bapakna, omakna, dukoni anakna. Di luar itu enggak lagi keluarga. Opungna pe ngahira dangbe sebagai sesuatu yang wajib untuk diperlakukan sebagai keluarga inti. Parental. Molo dukoni adong ma extended family. Keluarga yang meluas. Ai halak Batak nih. Nah luasan kekeluarga di halak Batak. Ai naboru pekat keluarga do. Naboru ni inang bao. Namar pariban tu yanakon ni tulang. Bama targobar kita dui. Bama rumang ni. Itu kedahsyatan sama orang Batak. Di Yahudi, na parjolo istilah kekeluargaan, brotherhood, imam marhite-hite kata Esa, yang Esa, Allah yang Esa. Satu, diterjemahkan sebagai brotherhood, persaudaraan yang tidak lagi sekedar satu keluarga, extended family. Jadi barita nauk tubuh si palua di tongah-tongani keluarga narikot saya rikot di debatata asa gabe keluarga ima tu dosan ni sude pangalaho ni jolma na adong di portibion siak keluarga ima tubuh aka nauli nadengkan prinsip-prinsip kehidupan. Memang mulusnya segi pendidikan fundamental nilai ni ganup jolma siat tonga-tongani keluarga do. Terjadi kekerasan dimulai di tonga-tonga ni keluarga. Terjadi pembohongan dimulai di tengah-tengah keluarga. Alai terjadi prestasi-prestasi, kebaikan, ketulusan, dohot akka, pangalaho, tudosan, tonggo siat tonga ni keluarga. Hidupan na masay
hasurungan do keluarga di debatata. Jadi ido saunari molo tataringoti hatu tubuh ni Tuhan Yesus naik mahita saunari marnida menilai bagaimana keberadaan keluarga demi keluarga. Molo na extended keluarga yang meluas do halak Batak tabay ma reformandaon memang benar keluarga. Boado hita gabe tudosan patuduhon pangalaho nasada keluarga dangadong be gengsi-gengsian. Ay moloro gengsi na palua ho si palua di ta palua si paluai gabe tarjorbu mahita kan tarahut tudosay. Boy. Paling tidak di tingkat minimal. Sonari nga konsep minimalis ete. Aka developer may adong son si right na situa do na situa developer membangun jabu. Situa TV do dak situa happy kan. Membangun rumah nga konsep minimalis nuain. Minimal unang tajahati dongata keluarga besar. Keluarga besar di Huria, keluarga besar di Batak, keluarga besar di tengah-tengah bangsa. Kalau dia semakin extended, meluas. Gabehita tudusan. Kita jadi proyek percontohan Tuhan. Keluarga parental, dimulai parentali, lalu extended. Itu sodo. Gabe tubuh mah aka parsaoran na saling memajukan, saling menopang, pinomat, saling mendoakan. Ai molo manangyak kedongak kita, pola perlu energi yang luar biasa, pola habis artata, molo hola manangyak kedong, sekejap saja. Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan tolong. Tuak kadongata. Ba molo boy, ta perjolo ma di reformandaun. Unang mari suang supaya kelahiran Yesus yang kita maknai, kita ingat hari ini tidak sia-sia. Ta mulai hamu amanginang. Juga kawan-kawan pemuda. Mulai saja. Titik minimalnya, jangan sampai ada kehendak kita menjahati. Dongata saruas. Bah, anggo hilala di parhalado nungat ya makpadita nami. Doa mau maksud tua. Di parhalado dah. Saling marah mereka ini. Nalai dangak ya dong. Mucat di rohana majahati. Dangok ke rohana. Adong ay semedabu madong akon. Dah mulai. Molo dihilala hamui. Molo di parohahok kamui. Ay molo ni parohahon do baru boy ni tangyakon. Molo dakta parohahon. Omong kosong itu. Ada solidaritas. Ada perhatian. Ada empati. Ada simpati. Itu akadongan. Jadi di somma hita asa tubuh si palua di bayat debata gabe ma ganup keluarga parhitian ni haluau ya, jembatan masa depan yang menyelamatkan. Ra daksude ideal. Kita senantiasa karena Tuhan belum mematikan total iblis. Mangula pesi bolis kan?
Tarumobi di huria-huria na gua sibolis karejo. Mangula, asa hancur, asa sirang, asa saling mencabik-cabik, saling melukai. Kan itu. Kesadaran orang yang beriman dan percaya kepada Yesus yang melahirkan kasih juga harus ada kesadaran pada iblis yang bekerja keras antara suami istri, antara anak dengan ibu, antara ibu dengan mantu. Ayo itu tu akainata tu mantu do itu. Tu parumait do biasa na kan? Anggoinata tu hela dak pola. Tu parumait do biasa na iblis dalam segala rupa-rupa yang menarik lahir. Ayang go amatta tu helana dak polai. Mulu tu pehaci rohani amatai kan ita bunihod do. Sok songoni lama helai naci rohana tu simatuina lam di ita bunihod di. Ulu amang simatuna raja nami ina di. Kan itu di kita. Nah, songoni manes tu di. Ihokop apa yang tidak nyaman tu si matuana ya tu parumaina tu helana anggo tu pahopu jarang go opunga muruk ngata botoi ai talu do bapak o makna ipa maja opunga do anggo pahopuna angai horwa bakko ni halak batahon kan ido sai talu do hitana tua tu natorasta maradopon akka yanakoni. Jadi tapature mati. Tada nadi pasu debatado sude pardonga sarupeon sude keluarga jalan marhebang mai sian keluarga inti parental family marhebang gabe extended family. Ai ido bakko ni halak Batak dan polabe marsiajar hita. Taringot tu napahe bakon haluaon na dimulai sa keluarga alana nga keluarga terbesar yang go halak Batak. Ima jo turpuk na diso. Na paduahon na kemajalo ulon na badia hita. Sadario. Sakramento. Ra iko patorangod do saoti. Pangatusion ni gereja reformasi yang dianut HKBP tentang sakramen. Lapatan ni sakramen hahumiot do. Secret, rahasia. Sakramento artinya rahasia. Sada parsaorat bedohot di bata pribadi demi pribadi marsaor tu de bata dangadong nabui mabotoi dangadong nabui marnidai au tu dong asari pek kupe dak kuboto songo dia do sakramentona tu de bata itu secret penuh kerahasiaan. Molo di Lutheran di hita targuarro transubstansi jedak simbol roti do angguri itu sungguh-sungguh tubuh dan darah Yesus yang sejati dalam pemahaman Lutheran, pemahaman ni HKBP dak simbol iduan edok transubstansi. Jadi mulo marpangaton panganon nabadia hita perpadanan nabadian hinna naik kodo hita madai. Adonggo nama dok ini bukan jasmani tapi spiritual. Jadi Yesus itu datang secara spiritual. Itu gereja-gereja Reform, sama GKI, GPIB. Hanya spiritual. Bagaimana jasmaninya? Oh enggak, ini kan alai mulu Lutheran. Tidak. Spiritual, ya, tapi jasmani juga, ya. Tubuh yang utuh.
Ido marulaon dabadia. Bahasa ikosongoni. Allah di sude bangso di sude ugamo hatu tubuh ni Yesus ido mabain sada bentuk transformasi na baru Allah yang manusiawi. Ikut tatu si jalan tadaimi. Allah yang manusiawi. Dukot tubuh Yesus, boy mamuse manusia yang ilahi. Omma di hatu tubuh ni Yesus. Asa taboto segala nilai prinsipil yang terbaik dari kita itu adalah nilai ilahi. Molo tau rupi dongatta, molo tatangyak dongatta, molo olo rohatta do terdita dang marbada, dang mabain hacit ni roha, alai mabai sonang akadongatta, itu nilai ilahi. Jala kemampuan orang-orang yang percaya kepada Yesus, naung ropa luho kita, itu melampaui yang lain. Lama tuak kaparsipili begu. Ay gua rape mamele. Taken gift. Kau kasih besar, ku kasih besar. Kau kasih kecil, tak ku kasih kau. Alay Yesus ta. Hibul. Gok. Dileot tu kita. Alay dang mangidohon. Imbal balas, imbal balik. Sepenuh-penuhnya. Ipasahat. Dirina tuhita. Sautik penya nasyak kita ya deh. Nang las ni rohani natalon. Matabigi nakin. Nasugot dua deh pendida. Hudupudo nakin. Tari ngotu Indramayu. Mami jam orget donesidanin na. Sonario di Indramayu. Indramayu itu sesuatu yang luar biasa. Gabi pagarata. Ada terpasu-pasu hamudisi. Extended family. Gabi pagaram muna di Indramayu, hape ujono go Cirabot, do Sumedang. Hape tu reformanda nasida. Pertanda haluaon udah mulai bergerak siar reformanda. Dari reformanda. Bukan soal besarnya, bukan soal hebatnya. Sautik pe. Alai. Pada daun. Jala mabaritawon hinauli ni Yesus ta naung ro baluaho kita. Amin. Martangyak kita. Udah bata naung ro tutonga-tonga ni keluarga. Saliling nililing na do partubum harorom. Nami yadoho di tonga-tonga ni keluarga. Dang nalaho, dang gabi tamueho. Nahot doho. Rap sudi keluarga. Napor sea tuho. Jala marhebang maitutu. Sian hobar bagas. Tu hobar huta. Hobar kota. Hobar bangso. Pasu-pasu masa luhut huriamon. Siya mulai pese-pese. Sahat tu nama tua. Tarumubi madai haluaon. Sian hari hatutubum. Leom matutu gogo, mangadopi sude namasa. Tukpe adong, pakilalaan, nalungun, natu matangis, naboi doho, natoktong doho, rap dohot, akka namakilalahon parsi taonani. Imanuang, bui malau tot dinam, o di bata, asa. Dihilala akka dongan nami korban bencana na agoan nani hahulungan na jalan ang jupak sadope sahat tu sadarion taruhon ma o debata asa toktong hot na sida marpakiri mantuho jala sude na masa na pait na porsi dangi ujung ni saluh ngulu na para diom mudo o debata haluaoni saunari dohot marsugot haduan
saliling nililing na. Amen. Mared dehita. Uhud pasahat peleta. Terbege suruh-suruhan, arende
kita begi maju akadongan napo sobulu. Dua remaja. Napo sobulu. Tarbege suruh-suruhan marende macan uli akadolo dahatrura toto saringai Kapita. Tubuh Kristus ramarende mahamuna kasanga potrajai Masuk mahita tu namarulaon nabadia marede hita. Jesus
dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate muna dohot roha muna marhite hite Kristus Yesus. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Si roham topot mahami na pungu dison. Adorang hupangan hami anon parpadan dan nabediai. Lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa di tubuhon hapor seaon na mangolu di hami. Asa posi tutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargogoi mahami maswada hodiri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa di tubuhon hapor siaon nama ngului sai taiti rohanami asalam malungun hami tuba nuagijang asa masihol hami pai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaol ni debata kita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatibang maju molo manang na tau hita marulaw nabadia asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ay holan nauduk roha jala na manol soli rohana alani pabainanna na soture jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa, na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alai, akan adohot marulaw nabadia, unang be dioloi sibolis, unang be dati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani tung gotapon hamuma hosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mula mangolu humo pepamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku non jong ma hamu. Di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak doroham ala dosami jala dipanggil doroham naeng malua honwaeng siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon pangoluhon pardosa ibana naung mate dohot mula mangoluhu mopopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggo tapon sian roham late ni roha dot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangar sahiho jala na ulo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam
molo songon i roham dogma olo. Olo. Atong tapauduk bema rohatta jala tatopotima sude dosatta iutok kamu ma tangyangon di bagasan roha munabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohan. Ay jot dohulaw si hami patik mi. Tama dohami. Hona uhummu. Hami nuaing dohot sugut. Molo balosonommu tu hami hobbar. Tu pabahenan nami. Alay. Ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humopopami. Ala ni i ubain nasude hami mangido tuho asi maroham. Say jalo mahami. Say sesama dosa nami. Jala lehon tod di parbadia tu hami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon nahobbar tulomo ni roham saliling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamu akka namanopoti dosa muna. Jala mawas di asi ni rohani debata. Say sahat matuhamu nahina porseaan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna marhite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi perbadia. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia ma goarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago ay hodo na punahara jaon dohot hagugon rodia sangapon saliling nileleng na. Amen. Atong tangingon hamuma. Mari di bang. Mared dihita. Pasudul mak. Yesus nok sinea. Pasudul ruas. Laksudul maham. Tangyon hamuma tonani Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosagu borninai ujutar jehe ibana duni didok
mauliate dumi di ponggoli mai di parlehon matuaka sisianna uhut madidok jalo hamuma jala pangan ma dagit kudoinan lehot tuhamakean tumokok kamu bahen hamuma somoni bahen parnimotat diau gala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani di dogma mau liate dumi di dogma tuna sida jalo hamuma sendiri hamu manginum siani dia panginumano padan naik baru mau marhite hite mudarku nani sehon humokko kamu bain hasesaan di dosa sai bain hamuma songoni bain perningotan muna diau atong Roma hamu nunga rade sasudena Beta. sekon mokok kamu bahen asesaan di dosa muna lima pahot rohamuna
porsiaibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulah kamu di bagasan damai. Ai mudar budai nani usehon mokop kamu bahen asesaan itu samuna ima pahon hamuna maka persebana asa dihamu anguluan asura sudah. Amin. Bagasan damai. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah, inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk ampunan dosamu. Itulah kiranya yang memelihara dan menguatkan imanmu kepadanya agar engkau memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Pulanglah dengan damai sejahtera. Di dok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalo sudah manginum siani. Ai mudar hudui nadi useon mokop amu bahen hasesani dosamuna imapahot rohamuna maka porsiaibana asa dihamu panguluan nasora sudah. Amin. Pula mahamu di bagasan damai. Cik. Cik. Dok Tuhan Yesus Kristus dalam majalah sulia manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon mokop kamu bahen asesaan di dosamuna ima pahot rohamuna maka porseibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Dok Tuhan Yesus Kristus calo hamu ma jalapangan ma dagi kudoi nani lehon Tuhan matean humong pamu baen hasesan di dosamuna ima mangaramoti jalapa oton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Dok Yesus Kristus jalo maju sudah manginum siani. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma nani usehon jalapangan mokop ma kamu dagi kudoi nani bahen lehon hasesan di Tuhan matean humopop ima pahot rohamuna Mama maka ngaramoti porseibana jala pahoton asa dihamu hamu di ibana asa anguluan dihamu nasora sudah. hanguluan nasora sudah. Amin. Pula mampu di bagasan damai. Amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalo sulia manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon mokop kamu bahen asesaan dosamuna ima pahot rohamuna maka porseibana Di dok Tuhan Yesus asa Kristus dihamu jalo hamu ma anguluan nasora sudah. jala pangan ma Pahot dagi kudoi nani lehon Tuhan matean humopop pamu amin. baen hasesan di dosamuna Mama ngaramoti jala pahoton hapor siamuna di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Dok Tuhan Yesus Kristus dalam majar sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon mokop kamu bahen asesaan Di di dok dosamuna Tuhan Yesus Kristus ima jalo pahot rohamuna hamuna maka porseibana jala pangan asa ma dihamu
dagi kudui nasora sudah. nani lehon tuhamatean Amen. umopop hamu Ulah kamu di bagasan ima damai. jala sisaan di dosa muna mangaramoti jala pahonton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalan umat jalan sudah mangin usiani. Ai mudar budui nani usehon mokop kamu. Bahen asisaan di dosa muna. Ima pahot rohamuna maka porsia ibana. Asa dihamu panguluan nasora sudah. Amin. Dok Tuhan sa Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean humopop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalan umat jalan sudah mangin usiani. Ai mudar budui Dok Tuhan sa Yesus Kristus jalo asisaan di hamuma dosa muna. jala pangan Mapa ma rohamuna dagi kudoi maka porsia ibana nani lehon tuhamatean umopop hamu mangaramoti jala pahonton ha porsiau Amen. muna di ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalan umat jalan sudah mangin usiani. Dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean Ai, udar kudoi. umopop hamu mamangaramot jala pahoton ha porsiau muna di ibana Ai, asisa dosa asa di muna. hamu hanguluan nasora Ima pahot sudah rohamuna maka amin. porsia ibana asa dihamu panguluan nasora sudah. Amin. Ulah mau di bagasan damai. Dok Tuhan Yesus Kristus jalan umat jalan sudah mangin usiani. Ai mudar budui nani useon mokop Dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma Ai, nasi jala satu pangan ma dagi Ima pahot kudoi rohamuna maka porsia ibana nani lehon Asa di hamu. tuhamatean humopop hamu Panguluan ima nasora mangaramoti jala pahoton hapor siau muna di ibana asa di hamu Amin. hanguluan Mula mamu di bagasan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus calama jalan sudah mangin usiani. Ai mudar huri nadi usehon mokop kamu pahen asesaan di dosa muna. Ima pahotor hamuna maka porsebana asa dihamu anguluan nasora sudah. Di dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma Di bagasan damai. jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean humopop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus calama jalan sudah mangin usiani. Dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma Ai mudar jala huri pangan ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean humopop hamu pahen ima mangaramoti asesaan di dosa jala muna. hapor siau muna di Ima ibana pahoton asa di hamu rohamuna, maka porsebana. hanguluan nasora sudah Asa amin. dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mula mamu di bagasan damai. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk keampunan dosamu. Itulah kiranya yang memelihara. Jala pahoton romuna maka porsaibana asa dihamu anguluan
na sora sudah. Di dok Tuhan Yesus Kristus Amin. Mula mama jalo kasih hamuma galapangan ma dagi kudoi nani leon Tuhan matean umo pepamu baen hasesaan di dosa muna imam ngaramoti jala pahoton hapor muna di ibana asa di hamu-hamuluan nasora sudah amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalama jala sudah manginum siani. Di dok Tuhan Yesus Ay, Kristus mugar kudoi. jalo hamuma Nani jala sehon pangan mokop ma hamu. dagi Bahen, kudoi nani hasesaan leon di Tuhan dosa matean muna. umo pepamu Ima pahoton baik rohana maka hasesaan porsiana. di dosa muna Asa mangaramoti jala pahoton Tuhan rohamuna sudah. maka porsia ibana Amin. asa dihamu hanguluan Mula mama dibagasan nasora dami. sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalama jala sudah manginum siani. Ay mudar kudui nani usehon mokop hamu. Bahen hasesaan di dosa muna. Dungi di Ima dok pahoton Yesus rohana, Kristus maka jala hamu porsiana. jala pangan ma Asa dihamu. dagi kudoi nani Amun lewat Tuhan Tuhan nasora matean sudah. umo pepamu baen hasesaan di dosa Amin. muna mamang aramoti Ulang jala amun pahoton dibagasan hapor muna di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalama jala sudah manginum siani. Ay mudar kudui nadi usehon mokop hamu. Hidok Tuhan Yesus Kristus Bahen. jalo hamuma Bahen jala pangan ma Kasesaan dagi kudoi di dosa nani muna. leo Tuhan matean humopop ima hamu pahoton baen rohamuna. hasesaan ni dosa muna ima mangaramoti Maka jala porsia pahoton haporsio ibana. muna di ibana Asa asa dihamu hanguluan hanguluan nasora nasora sudah sudah. amin. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalama jala sudah manginum siani. Ay Hidok mudar Tuhan kudui Yesus Kristus nadi jalo usehon hamuma mokop hamu. jala pangan Bahen. ma dagi kudoi Hasesaan di dosa nani muna. lehon Tuhan matean Ima pahoton humopop rohamuna. hamu baen Maka hasesaan porsiana. di dosa muna Asa dihamu mangaramoti nasora sudah. jala pahoton haporsio muna di ibana Amin. asa di Ulang hamu di bagasan hamuluan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalama jala sudah manginum siani. Ay mudar Tuhan kudui Yesus Kristus nani usehon jalo mokop hamu. hamuma jala pangan Hasesaan ma di dosa muna. dagi kudoi nani pahoton lehon rohamuna. Tuhan matean Maka porsia Ima. ibana. baen hasesaan di Asa dosa dihamu muna hanguluan mamangaramoti jala nasora sudah. pahoton haporsio muna di Amin. ibana asa Ulang di hamu di bagasan dami. hanguluan nasora sudah amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus jalama mah jala sudah manginum siani. Ay mudar hului nani usehon mokop hamu. Bahen hasesaan di dosa muna. Ima pahoton rohamuna. Maka porsia ibana. Asa dihamu. Anguluan nasora sudah. Hidok Tuhan Amin. Yesus Kristus jalo hamu di hamuma bagasan damai. jala pangan hamuma dagi kudoi nani leon Tuhan matean humo pepamu baen hasesaan di dosa muna mamangaramoti jala pahoton haporsio muna di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mah jala sudah manginum siani. Hidok Tuhan Ay mudar Yesus kudui Kristus jalo nani hamuma usehon mokop hamu. jala pangan Bahen. ma dagi kudoi Hasesaan nani di leon dosa Tuhan muna. matean Ima Humopop pahoton pamu rohamuna. baen hasesaan Maka di dosa porsia muna ibana. mamangaramoti Asa dihamu jala pahoton haporsio hanguluan muna di nasora ibana sudah.
asa di hamu. Amin. Hamuluan nasora sudah. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jalo sudah manginum siani. Ai mudar mudi nani usehon makom hamu. Bahen asesaan di dosa muna. Bima pahotor hamuna maka porsebana. Tidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Panguluan nasora sudah. Jala pangan mang. Amin. Bagi kudoi Mau di bagasan nani damai. leon Tuhan matean umopop hamu. Mamangaramoni jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu. Hanguluan nasora sudah. Tidok Amin. Kristus jalo ma jalo sudah manginum siani. Tidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala pangan ma Bahen daging hasesaan doi di dosa nani muna. lehon Tuhan matean Bima umopop pahotor hamuna. bain hasesan di dosa Maka muna porsia ibana. mamangaramoni Asa di hamu jala tujuan. pahoton haporsia muna di Nasora ibana sudah. asa di hamu. Amin. Hanguluan Mula mahamu di bagasan damai. nasora sudah. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jalo sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon kumapok hamu. Bahen asesaan di dosa muna. Ima pahoton rohamuna. Tidok Tuhan Maka Yesus porsia ibana. jalo hamuma Asa di hamu. jala pangan ma Panguluan. daging Nasora doi sudah. nani leon Tuhan matean umopop kamu Amin. bain hasesaan di dosa muna mamangaramoti jala pahoton haporsia muna di ibana asa di hamu. Hanguluan nasora sudah. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus dalam rumah jala sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon makop hamu. Tidok Bahen Tuhan hasesaan di Yesus dosa muna. Kristus jalo hamuma Ima pahoton jala rohamuna. pangan ma Maka porsia daging ibana. kudoi nani leon Tuhan matean Asa di hamu umopop hamu hanguluan. bain hasesaan di Nasora dosa sudah. muna mamangaramoti jala pahoton Amin. haporsia muna di ibana asa Mula di hamu. mahamu di bagasan damai. Hanguluan nasora sudah. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon kumokop hamu. Bahen asesaan di dosa Tidok muna. Tuhan Yesus Kristus Ima pahoton jalo rohamuna. hamuma Maka porsia jala ibana. pangan Asa di hamu. daging kudoi nani leon Hanguluan. Tuhan matean Nasora umopop sudah. kamu bain hasesaan di dosa muna Amin. mamangaramoti jala pahoton haporsia muna di ibana asa di hamu. Hanguluan siapani. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala sudah manginum siani. Ai mudar hudui Tidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamilean jala pangan ma daging kudoi Bahen asesaan di dosa nani muna. lehon Tuhan matean Ima pahoton rohamuna. bain hasesaan di dosa Maka porsia ibana. mangaramoti jala Asa di pahoton hamu rohamuna hanguluan. maka porsia ibana asa di hamu. Amin. Hanguluan Mula nasora. mahamu di bagasan damai. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon kumapok hamu. Bahen asesaan di dosa muna. Ima pahoton rohamuna maka porsia ibana. Asa di hamu. Tidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma Nasora daging kudoi nani leon Tuhan matean Amin. umopop kamu bain hasesaan di dosa muna mamangaramoti jala pahoton haporsia muna di ibana asa di hamu. Hanguluan siapani. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala sudah manginum siani. Ai mudar hudui nani usehon Tidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma
dagi kudoi maka nani lehon tuhamatean kumopopa asa dihamu bain hasesan di dosa muna Panguluan mangaramu asa di dalam pahoton rohamuna maka porsai ibana Amin. asa dihamu haguluan nasora suda amin. Idok konsul shalom majar sudah manginum siani ai mudar kudoi nani usehon mokok kamu bahen asesaan itu samuna ima pahoto kahamuna maka Yesus. porsai ibana Jalo hamuna asa dihamu panguluan jala pangan ada di kudoi nani lehon tuhamatean kumopopamu bain hasesan di dosa muna ngamangaramoti jala pahoton hapor siapuna di ibana asa dihamu aguluan nasora suda amin. Idok Tuhan Yesus Kristus jalan majalah sudah manginum siani ai mudar kudoi Hidok tuata Yesus Kristus jalo hamuma bahen jala pangan ma asesaan itu samuna dagi kudoi ima anu pahoto lehon tuhamatean kumopopamu bain hasesan di dosa muna asa dihamu ngamangaramoti jala pahoton hapor siapuna di ibana Amin. asa dihamu Ulang halaman bagasan kami. Tuhan nasora suda amin. Idok Tuhan Yesus Kristus jalan majalah sudah manginum siani ai mudar kudoi nani usehon mokopamu Hidok tuata Yesus Kristus bahen jalo asesaan itu samuna jala pangan madagi Dengan pahoto kudoi rohamuna. nani leo Tuhan matian kumopopamu maka porsai bain ibana hasesan di dosa muna asa dihamu ngamangaramoti Aguluan jala nasora pahoton suda. hapor siapuna di ibana asa dihamu aguluan nasora suda Amin. amin. ulang halaman di bagasan damai Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku Hidok tuata yang Yesus diserahkan kepadamu jalo hamu untuk keampunan jala dosa pangan hamuma dagi kiranya yang kudoi memelihara nani leo Tuhan matian dan kumopopamu membuat bain umat hasesan di kepadanya, dosa muna agar mangaramu kau jala pahoton memperoleh rohamuna kehidupan yang maka kekal. porsai ibana asa dihamu Amin. aguluan nasora Ulanglah dengan suda damai sejahtera. amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk keampunan dosamu. Itulah kiranya yang memelihara dan menguatkan Hidok tuata iman Yesus kepadanya, Kristus jalo hamu agar kau jala pangan kehidupan dagi kudoi yang nani leo kekal. Tuhan matian kumopopamu bain hasesan di dosa muna ngamangaramoti Amin. jala pahoton hapor siapuna Bagasan di damai. ibana asa dihamu aguluan nasora suda amin. Hidok Tuhan Yesus Kristus, jala hamuma, jala sudah manginum siani, Hidok tuata Yesus Kristus jalo aindar hamuma hudoi, jala pangan Nani ma usehon dagi hopopamu. kudoi nani leo Tuhan Bahen matian hasesaan di dosa muna. kumopopamu bahen Ima hasesan di pahoton dosa rohamuna. muna ima Maka mangaramoti porsia ibana. jala pahoton rohamuna Asa dihamu. maka porsia ibana Hanguluan nasora asa suda. dihamu hanguluan nasora suda amin. amin. Mula mahamu di bagasan damai. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk keampunan dosamu. Hidok tuata Yesus Kristus jalo hamuma yang jala memelihara pangan ma dan menguatkan dagi iman kudoi nani kepadanya, leo Tuhan matian agar kumopopamu kau memperoleh bahen kehidupan hasesan yang di kekal. dosa muna ima mangaramoti jala pahoton hapor siapuna di Amin. ibana asa dihamu Ulanglah dengan Tuhan damai sejahtera. nasora suda amin.
Kristus jalamu manjala sudah yang manginum siani. Ai mudar hudui. Nani usehon umoko pamu. Ilo Tuhan Yesus Kristus jalamu samuna. dalam Ima pangan pahot rohamuna maka mandani musaimana. Deo Tuhan matian umopo kamu Asa dihamu. baik hasesan Aluduan. samuna namangaramu Nasola sudah. jala pahoton hapor muna asa dihamu Amin. hamuluan na sora sudah amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk ampunan dosamu. Itulah kiranya yang memelihara Tuhan Yesus dan berkata, menguatkan imanmu kepadanya. ambillah Agar dan engkau makanlah. memperoleh inilah tubuhku kehidupan yang yang kekal. diserahkan bagimu untuk pengampunan dosamu. Amin. Itulah yang memelihara dan menguatkan imanmu percaya kepadanya agar kau menjadi pewaris kehidupan selama-lamanya. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku Tuhan Yesus Kristus yang berkata, dicurahkan ambillah kepadamu dan untuk makanlah. ampunan dosamu. Inilah tubuhku yang Itulah kiranya yang diserahkan memelihara bagi dan hapusan menguatkan dosamu. imanmu kepadanya. itulah yang memelihara dan meneguhkan kehidupan imanmu yang kekal. kepadanya agar engkau menjadi pewaris kehidupan selama-lamanya. Amin. Amin. Lama di kasih damai. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah Tuhan Yesus Inilah Kristus darahku berkata, ambillah dan yang makanlah. dicurahkan kepadamu Inilah tubuhku yang diserahkan bagimu untuk keampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan meneguhkan imanmu kepadanya agar engkau menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Amin. Amin. Pulanglah dengan damai sejahtera. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk Tuhan keampunan Yesus dosamu. Kristus berkata, ambillah Itulah dan kiranya yang makanlah. memelihara Inilah dan tubuhku menguatkan imanmu yang kepadanya diserahkan bagimu agar untuk engkau memperoleh keampunan kehidupan dosamu. yang kekal. Itulah yang memelihara dan meneguhkan imanmu kepadanya agar engkau Amin. menjadi Pulanglah dengan pewaris damai sejahtera. kehidupan kekal. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk ampunan dosamu. Itulah kiranya yang memelihara dan menguatkan imanmu Tuhan kepadanya Yesus Kristus berkata, agar engkau ambillah memperoleh kehidupan yang dan kekal. makanlah. Inilah tubuhku yang diserahkan Amin. bagi Pulanglah dengan damai bagimu sejahtera. untuk pengampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan menguatkan imanmu kepadanya agar engkau menjadi pewaris kehidupan kekal. Amin. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Tuhan Yesus berkata, ambillah Yang dicurahkan dan kepadamu makanlah. Inilah untuk ampunan tubuhku dosamu. yang diserahkan Itulah kiranya yang bagi memelihara pengampunan dan dosamu. menguatkan imanmu Itulah kepadanya yang memelihara dan agar engkau meneguhkan memperoleh imanmu kepadanya kehidupan agar yang engkau kekal. menjadi pewaris kehidupan kekal. Amin. Amin. Pulanglah dengan damai sejahtera. Tuhan Yesus Kristus berkata, ambillah dan minumlah. Inilah darahku yang dicurahkan kepadamu untuk ampunan dosamu. Itulah kiranya Tuhan Yesus berkata, yang ambillah memelihara dan menguatkan dan imanmu kepadanya, makanlah. agar Inilah engkau tubuhku yang memperoleh diserahkan kehidupan bagi kematian yang untuk kekal. kampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan meneguhkan Amin. imanmu Pulanglah kepadanya dengan damai agar sejahtera. engkau menjadi
pewaris kehidupan kekal. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalan majal sudah manginum siani. Hai mudar hudui dan diusahon mau kamu. Bahen asisan itu samuna. Dok kuata Yesus Lima Kristus. Jalma jalapan ma dagi kudui nani leot kemantian papabuan. Bahen hasisan di dosa muna. Ngamang aramoti jalapaut kapusan sibana. Asa dihamu hamuluan nasura sudah. Amin. Jalo hamuma jala hidup pamuma. Udar hudui nani useot tu amatian umur pamubain hasisan di dosa muna. Ngamang aramoti jalapaut kapusan muna di depan. Asa dihamu hamuluan nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu jala pangan ma, daging doi, nani leon, doa matian, baik hasisan itu samuna, mama ngaramoti, jala pahotong hapur samuna di bana, asa di hamu luar, nasora sudah, amin. Hai mudar Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu jala hamu Amin. Kamu masiani dar bui nani usehon tu amatian pepamu bain hasesani dosa muna mangaramo jala pahoton aposio kuna di bana asa dihamu angoluan nasora sudah. Amin. Maka posibana asa dihamu angoluan nasora sudah. Amin. Yo Yesus Kristus jalan majal sudah manginum siani. Hai mudar urui nani usai rumah pemain asisan dosa muna. Lima pahon muna maka posibana asa dihamu angoluan nasora sudah. Amin. Habis ini Marede hita sian nomor sia.
Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labatar rimas jala para si roha godang. Dang di bait tuhita nahobar tu dosata. Jala dang di balos setuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini rohani amana tuaka anak konna do asini rohani Tuhan debata diaka namakka biari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus humopop hita uju pardosa dope hita atong dalam maluama hitan waeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni. Sai pujion ni pamataku, dohot rohaku, nasa pabaenaku, dohot Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililingna. Amen. Marede, jongjong mahita. Nunga tabige hatani debata nai paingotok kita. Pabua naung dipakulungi Tuhan. Marhite anakna Tuhan Yesus Kristusi. Ibana do dipabakit debata gabi sitean parluhutan. Jala marhite ibana do ditoppa akka hasiangani. Atong tajakon ma Yesus anak ni debata na tubu di portibion ala ni hita jolma na badabu tu bagasan dosa. Sai namar dalad do pehita dihasiangan nagok paru kilon dohot si taononon. Tapapos marohatta di bagasan Jesusi naung ro mabuan haluaon dihita. Ibana do na tau pangodiatta na mangurupi hita di pardalanatta. Asa sahat hita sugut. Hudul di siamun ni debata amai marede hita.
ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni salusi leon-leon na dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma sian nani leon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhase yang hami peleanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todip. Asalam hutan dahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami maddo mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na sumar mula na sumar pasohotan. Hupuji hami mahu ali ay alasaut sudena tahid. Naok sinakapmu adorang sumaro jahat dope hasianganon. Dang tarabat sibulis sakapmu. Dak sudat tahim nabadiay dibahen dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani dibaheni mauliate marohanami tuho ala naksaut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu hami asa malua hami sian dosa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahon dosa otpe sai asimaroham di hami togi hom mahami tu anakmu sai baem mahami gabe siluam tu ibana asa upa ni halojan na hami asa natinaonna na berniti dohot hangaluton humopop hami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaomu. Dohot haroroni anakmu gabe jolma. Lau panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akka parhalado ni huriam mamaritahon barita na uli tu saluhut halak. Naong patar hasangapomu. Jala naong jupang dame dohot hasonangan. Say leomma pitu naukap di halak si pelebegu dohot tu parugamo na asing asarona sida manguloi Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masaluhut raja dohot akka suruanna asa diboto na sida naong dilehon ho raja jala Tuhan nasu murungi rodi saliling nilelengna say lehon gogo tuaka na di bagasan pangujunan apuli akka namarsak jala palua akka natargogot say tatap jala ondingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu say dongani jala pasu-pasu hami sude akka nama godang ro danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say sautma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang
lehon ma Tuhan sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hai ho donakuna araja Mula mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu nasian ibana. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Horas, selamat Natal, haleluya. Ya, amang dotinang di julum marsialangan nate. Alarong ibadah los rapma dot inang padita tujuluanon dot dongan namar hubas nakin. So kan dot inang nyonya padita sormin borus tanggang dia nasida. Tong ma tujulu. Uhut ma di Palu Ede. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad.